Hola amiguitos cavernícolas, bienvenidos a un nuevo video. Eso solo es de inicio. Hola amiguitos, bienvenidos a un nuevo video. Aquí estamos explorando un bosque de dinosaurios de la prehistoria. Aquí vimos a los dos primeros dinosaurios de la prehistoria. Aquí estábamos caminando y miren, ya mismo llegamos al autobús del Jurassic Park. Miren, la gente está gritando solo porque un velociraptor está encima del bus. Miren, aquí están los dos primeros dinosaurios de la prehistoria. Más adelante van a haber más generaciones. Aquí me estaba tomando una foto. Este es el tercer dinosaurio. Y este es el que me gustó, me encantó. Miren. Me gustó porque en realidad no sé. Ya, aquí vimos al quinto dinosaurio de nuestra prehistoria. Aquí seguíamos y vamos a entrar donde creaban dinosaurios o investigaban, no lo sé, cavernícolas. Aquí seguimos. Aquí había una camioneta, me tomé una foto y miren la casa del velociraptor que se comía a los militares. Aquí vamos a seguir a la prehistoria en el laboratorio. Aquí llegamos al laboratorio donde investigaban dinosaurios. Bueno, ya. Aquí llegamos al laboratorio donde creaban dinosaurios y miren, un esqueleto. Entonces sí, investigaban, porque si creaban, no creo. Ya, aquí estábamos en una cueva, encontramos un esqueleto de dinosaurio enterrado y como era falso, si era real, yo me lo llevaba. Bueno, ya. Aquí seguíamos. Decía alerta. Y aquí seguíamos caminando hasta ver al otro dinosaurio de esta prehistoria. Aquí seguíamos caminando y miren. Le llamo el dinosaurio. El asustador. Estaba apagado y cuando nos fuimos de la nada se prendió. Este se llama el asustadizo. Y aquí seguíamos en nuestro camino a este dinosaurio que le llamé el gallinosaurio, porque tiene la cresta de los dinosaurios. No, de los pollos en los dinosaurios. Dije al revés, los dinosaurios a los pollos, pero es los pollos a los dinosaurios. Miren, tenía la misma cresta que los pollos. Y aquí seguíamos explorando todo este camino de grandes aventuras. Y aquí encontramos al gigantesco cocodrilo con sus hijitos. Aquí seguíamos caminando en la prehistoria. Aquí estábamos cruzando un puente de madera para que el cocodrilo no nos ataque. Aquí los dinosaurios eran súper realistas. Este dinosaurio me asustó porque se prendió así cuando yo pasé por el lado. Y miren, hemos visto el dinosaurio, el dragón de 2 cabezas. Cavernícolas, ahorita yo estuviera muerto. Ya, a ver, sigamos.
Miren, el dragón de 2 cabezas se llama. Aquí estábamos explorando y seguíamos caminando y encontramos a su hermanito, el dragón de 3 cabezas. Y vimos que el dragón de 3 cabezas engañó a su hermanito de 2 cabezas. Tenía un gemelo de 3 cabezas. No sé qué acabo de decir. 2, 3, 3. Ya, sigamos. Aquí vimos al gemelo del 3 cabezas. Y aquí me encantó porque él estaba en una cueva, no como el otro que estaba encerrado. Y sí me gustó. Y aquí seguíamos caminando por el bosque de la prehistoria. Bueno, no sé cuántas veces digo prehistoria, pero siempre prehistoria. Aquí seguíamos caminando para ver al siguiente dinosaurio de la prehistoria. Y aquí seguíamos haciendo un largo camino. Y aquí estaba haciendo un sol. Y miren, se llama Baby Suposaurios. No sé el nombre, pero yo le llamé el Baby porque era bebé. Y ahí puso huevos. Y aquí seguíamos por el puente de madera. Ahí había un rito para que no nos caigamos. Y aquí avanzamos por un camino de piedra. Y avanzamos hasta el dinosaurio, el Barion YX. Así que sigamos nuestro camino. Yo al que quería ver es al T-Rex, solo que no lo encontrábamos. Y miren, aquí nos metimos a excavar y encontramos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 huesos. 8 huesos de excavatoria. Casi digo escapatoria, pero es excavatoria. Ya, aquí miren, mi hermano levantó una pierna y yo también levanté una que estaba al otro lado. Y miren, ya lo levanto y yo también quise. Entonces yo también levanté. Miren, deben pagar como $50 millones por esto. Ya, sigamos. Aquí nos metimos por un pasillo de hojas y nos encontramos con una cola. Me asustó mucho, pero ha sido la entrada de atrás. Se llamaba Ranitosaurus, así le llamé yo, porque tiene unos vasitos pequeños. Aquí estábamos bajando por unas escaleras de piedra de la prehistoria. Y estamos en el mundo de la prehistoria, por eso es que digo tantas veces prehistoria. Entonces, aquí seguimos el puente y seguimos por otro puente de madera, de troncos. Y si yo pudiera, trajera un hacha y me llevara la madera. Me pagan como $50 por toda la madera. Ya aquí seguíamos. Y aquí al ladito había un río. Mentira. Ya, sigamos. Aquí encontramos del grandiosísimo herbívoro. Y tuvimos que cruzar un puente con un lago para verlo más de cerca. Aquí estábamos ya cruzando y miren, el lago. Y más allácito van a ver al grandioso dinosaurio de la prehistoria. Bueno,
Aquí, miren, ahí de cerca se veía. Miren, aquí casi todo me caigo. Y nosotros seguimos del camino hasta los grandiosísimos mamuts. Ya había un mamut y subimos por unas escaleras. Aquí está subiendo mi hermano. Acabo de bostezar. Bueno, entonces yo también subí y no me creerán lo que vi al otro lado. Todavía no les puedo decir. Nadita les puedo decir. Yo sí les dije al comienzo. Yo sí les dije lo que quería ver y eso mismo vimos. Y vimos al grandioso Tiranosaurio Rex. Aquí se encuentra donde vive el Tiranosaurio Rex. Aquí estábamos pasando por un puente con el piso de arena y con el techo de ramas. Y por último, vimos al último dinosaurio de la prehistoria. Aquí seguíamos caminando para verlo. Aquí se veía todo. Seguíamos caminando y vimos al Aguilatosaurus. Así la llamé yo. Chao, espero que les haya gustado este grandioso video. Chao.